Aallakaatilerparput atuagaq nangeqattaartoq. Angerlamik Angerlarsinamillu kinguaavinillu oqaluttuat immikkoortut 12 atuagaq siulleq. Atuakkiortoq Otto Sandgreen, atuffassisoq Karla Davidsen. Sikup qaqorsisimannga qaangerpara. Ajunngimmalli ingerlalluartiinnarpakka, taama ilimanarami. Suiataannguaq sannerfigisimallugu nusuppaannga, allaanavianngitsoq allumut. Tassanngaannarli annilaajummerlungalu unitseriarpakka. Sikumik saattumik nulukkut malugisaqarpunga. Qamutikka imilliussimapput. Aamma ittoqumma malugaa sikup saannera. Alianarli. Allu qanillisimanerakku qimmima ilaasa nusuppaannga nakkarlutillu. Qamutikkalu imilliukkaluttuinnarput. Aamma nakkarput. Qimmikka tamarmik nakkarput. Toora naakkiaralu sikumut ilivakka tulleqqaviliullugillu qamutinnit niullunga. Sunaaffali sikulissap taassuma pitsaanersatuanngua atorsimavara. Aqqutigisama eqqaa tamarmi nakkarfissaannaasoq akulloqutitsiaannarlugu. Illuatungaanik maavunga, toora saneqqullugu tummaraluarama. Qimmikka isumalluutituarsuakka tikissinnaanngilakka. Uungatsiarlunga annilaajummernarmit pisimasumik qarmalerpakka. Taamaatikkallarsimavakka siku mattutsiiminiarlugu. Tassaniimmersortungali anorlileriartoqqilermat sikulissamiinneq ajornarmat aqqutigisimasannut ivunernut utersimavunga. Isikkama masannera mikigigaluartoq panertinniarluguttaaq. Sikulissamillu qaqisimammersortunga nakkarfimma nalerpiaatigut siku qupisimavoq. Aamma ilaanni taamaalisarami. Ila ajoraluaq. Tamassa samani nunama avassuani sikorsuarmi inuulerpunga assaannaallunga. Tooq naaligaralu kisiisa sakkugaluit. Eqqarsarulunnaqaaq qanoq iliuusissaqarnanngeqalunilu. Misigivunga aatsaat taamak pinngortitarsuarmut tunniulluinnartigalunga. Aalajangersimanerali allanngorsimanngilaq. Timiga peqqitsillugu periarfissaasinnaasut suussagaluarnersut tamaasa ilungersorfigissavakka nunamut angunniarlunga. Ajornanngippallu inoqarfiit arlaata qanittuanut. Maannami qimmeeruppunga. Isumalluutituarilerpakka niukka. Mianersuulluinnartariaqarpakka. Usi taamanerpiaq aamma ilakka. Nuliara qitornakkalu assut eqqarsaatigaakka. Tikiffigiumasara qaangerpaa. Aallarninnit ullut sisamassaat tamassa. Ippassarli tassa angerlamut tikiffigissallugu naatsorsuutigisanni assut eqqarsaatigisarpakka. Eqqarsaatit apuuttaraluarpata isumageqqunngikkaluarpunga. Sulimi ajunaanngilanga. Nukillaartitsisumilluunniit qasulinngilanga. Piniartussatut perorsagaasimavunga piniartutullu ukiuni amerlasuuni pinngortitarsuup ilungersornartuinik amerlasuunik piniartutulli allatut nalaataqartarsimallunga. Tikiffigiumasannik kingusinaalernera nalujunnaagartik assigiinngitsunik pissusissarsiussavaat. Immaqa ilaatigut appussaanermik. Kangerlussuaruna taanna nunarpullumi manna tamarmi apportooq. Uangalu nannunniarlunga aallarsimavunga aputaata qaqutigoortumik manngertiallassimanera iluatsillugu. Ullormilu tikiffigiumasanni aatsaat nittaallernera akornutigitissagunanngikkaluarpaat. Unnuanngorpoq, nalunaaqutarli naluara. Taaqaaq. Qaammat iluaqutaajunnaarpoq. Ilami aamma nuiarsuaqartuarnermik. Sikorsuit ivunerit portusuut naammattooriarakkit portunerisa ilaannut oqquissimavunga uninngatsiarumallerlunga. Sapinngisannimmi aamma ingerlaniarpallaarlunga kiagunnaveersaartariaqarpunga imerusuppallaalerumananga. Tassani ingilluartiterlunga ilanngaallatsialersimagunarlunga tuparujussuaqaanga. Sunaaffa nannumik qatimaattoqartoq. Ila ukorsiia. Amiilaammerpunga imaluunniit ersiummerujussuaqaanga. Aamma sooq? Malitsiinnarlugu uannut isummakkut oqarfigivunga. Unnia tunumiut aallaaseqanngikkallaramik nannut kapiniarlugit piniartaraat. Toora aajuna assut ipittoq. Naaligara ipinngikkaluarpoq. Saviminermilli ulamertumik amitsumik nooqarpoq takilaartumik. Alertanngua tuukkartalik atorniarsinnaanngilara. Immaqa. Naaligara tuukkartalernagu qunusaarutiginnarallassavara. Nannup tikilissagaluarpanga qanilluallaannginnerani annerseriarlugu. Isikka sapinngisamik ilungersortinnaveersaarlugit takulerpara qaqorsiallannera ivunersuit portulaartut taakku taava tikileraat. Mianersorluinnartariaqarpunga pisariaqanngitsumik uummitsatsinnaveersaarlugu. Tusaamasaqanngikkaluarpunga nannumik inuttorsimasumik. Kisianni nersutaavoq qaasuttoq. Nukittoorsuupput. Puisi alluminiittoq allua qaanit patillugu aserorlugu angusarlutik. Qallunaat ilaasa nannut taasarpaanngooq Issittup kunngianik. Immaqa taalliortorpalaartumik. Nanorli allagisaminik takugaangami qimaasarpoq. Soorlu qimmit ersigisimavai. Qimminit nakuunersuugaluarluni qimarratigisarpai. Imminit aalassarinnerunerat pissutaanerluni. Inuk aamma qimarratigisarunarpaa. Aammali ilaanni inunnut qaninniartarsimapput illuisa akorninut pisarlutik. Aajunalu tarrup ataani aallaaseqarnangalu nannup tikingajalluinnarsimavaanga. Tunginnut narajortortarpoq. Marloriarluni qimaguutilersarunaraluarpoq. Kingumulli inigisaminut utertarpoq narajortoqqilersarlunilu. Naaligara piareersimavara tigulluartitersimallugu. Qanillineroqqilluni ivunerit killingat tikippagu aalajangersimavunga annersilluariaraluassallugu. Timiga sanngiillisimanngimmat qularutiginngilara sakkortuumik annersissallugu. Allaammi iluatsitsilluarnikkut toqussinnaallugu. Ivunerilli killingat qaanginngilaa. Qujanartumimmi. Qimakkaangalu avammuinnarsuusimasoq aallarmat kiaguummersimallungaana. Qimaguttorlu aamma allamik paasisaqarpunga. Sila unnuaagaluarluni qaammarnerusimavoq. Allaaqqissisimasoq tamassa ullorissat. Nittaalakujussuaq qaangiummat issileriartorpoq. Taamaammat arsarneqalersimavoq qularnanngitsumillu qaamanerat sakkortusigaluttuinnassaaq. Tamanilli pingaarnerungaartumik paasisaqarpunga. Ullorissat ilaat ateqartinngisakka sumiiffissivakka. Aappannalu, imaluunniit qanoq oqartariaqarnerpoq, ungasissumi killingusaami nunaagunarluinnartitara. Taamatut ittumik takullunga uninngaannarsinnaanngilanga. Nanorlu samunngaatsiarsuaq pereerunarpoq. Isunernut taakkununnga portusuunut oqqoreqqaarama kaajummersimagaluarpunga, maannali kaajummersimanera pileritsannerup puigortilluinnarpaa. Taamaakkaluartoq paasivara timiga nerisassamik amigaateqileriartortoq. Timiga inuussutissamik pisariaqartitsivoq. Sukannersumik perorsagaasimanerup ungasillimaaginnartippaa. Eqqarsariaammerpunga allumik nutaamik naammattoorsiguma nipparaluassallugu. Tamassa sikorsuit akorni quppartaartarsimasut sikorsuarnullu naleqqiullugit saattuinnarmik sikullit allunik naammattoorsiffissialluassapput. Aputigasik kisimi. Maasarnarpoq taamaattumillu qasunarluni. Ilalu ivuneqassusia tupinnaqaaq. Avani, avani sikorsuaq saannerugallarmat ivusarsimaqaaq. Qassinimmi taama maallunga orloqqajarlungalu orlunerpunga. Ataasiarnanga kanaarujussuartarlunga seeqquarujussuartarlungalu. Taamaattumik ivunertiguleraangama assut mianersortarpunga. Naaligara tooralu ajapiarilluarakkit qujanaqaat. Ingerlammersullarlunga tassa paasilluarpara eqqortumik ingerlallunga. Ilumut nuna ilisarnarsiartorpoq tassalu paasivara sukkanngikkaluarlunga qanilliartorlugu. Tamatuma assorsuaq qiimmatsippaanga nukittortillungalu. Naleqqerlugu ivunerit anigortuusaarpakka sikukkut manissukkuulerlunga. Asulu aatsaalli taama aputikitsigisukkut. Ila qujanassusia. Nalunngereerparali taamaattuaannarnavianngitsoq. Ilami siuninni ivunerit allat malunniutilereersimapput. Ingerlammersoqqillunga tassalu ivunerit ungasikkunnaarlugit sammivimma talerpiata tungaani qarnaluttunnguamik allagisaqalerpunga. Ornillugu tikeriallarakku aarimmiuna puisi nannup nerrerlukua. Paasilertorpara qangali nerrerlukuusimasoq. Nannumimmi tumeqanngilaq. Sania isikkannik nivattarlugu pileriallarpara nungunnagulu qimassimagaa. Qujanartumillu kiisami teriannianit tulukkanillu arajutsineqarsimasoq. Saviga amugakku soorluli tassa silutsissanngikkiga. Sunaaffa taama kaalersimatigigaluarpunga. Sunaana nerisassaq taama mamarunartigisoq. Ilumut kaajummersimassaqaanga. Taannaqalimi quartulinnguarpunga. Qatsussilluni qimatsisimasoq tassaqaluunniit eqqarsaatigingaarpara. Qutsaviginissaaluunniit salliutigunanngilara. Nalunngilarali takugaluaruma maanna nerisassaqartitsisimanera taamalu inuuninnik nakussatsitsinera pingaarnerutinnagu piniagassaammat toqunniassallugu taamalu amersua akissarsissutigalugu neqersua inuulluutigissagipput. Siullermik anginngitsumik nerivunga. Nilleqimmat nerisara anginaarnaveersaarpara. Uninngatsiartarlunga nerivunga. Qujanartumillu imerusulinngilanga quartugara nammineq imermik akoqarmat. Aammamiuna imertorsuunngitsunga suna pillugu pinerpoq. Kisianni ajornarluinnarpoq nerinera naammatsillugulu kaffiguummeraluarama uffalu sussaqarnanga. Nerinera iluatsillugu niukka qasuersertippakka. Taamaattumik nereritsiaannaq kingumut aallaqqinnialerpunga. Neqiminermik avissivunga anginaalaariarakku sivisulaartumik peerniakkannik. Allunaasaminermik kaasarfimmiortutoqaagama taassuminnga naalikkannut qilersuuteriarlugu tuermiuliullugu aallarpunga. Aallarpunga assut ilerrusimaarlunga. Taamatut atugaqarnermi ilerrusimaarneq ajornanngippat. Suli Avasissorsuarmiippunga. Pisuinnarama sukkasuumillu ingerlananga taama oqarlanga. Qimussaraluaruma ullup ilatsiaannaa. Naluara timmukarusaarninni qanoq pisoqarumaartoq, qiasunngulerpunga. Soormitaava? Ippassaanikkunni taama ingerlalluarnerutigalunga qiasunngusariaqanngilanga. Isikkali imerlaarsilerput. Uannut nalligilernerlunga. Tassa misigisassat ajornersaat nukillaarnarnersaallu. Eqqarsariarpunga. Kiserliornermik taamaalinerlunga. Aammaana mersorusuummerunartunga. Ornitassama suli ima ungasitsigissusia takusara pillugu. Sumiissusera takusimanngikkaluarukku ajunnginnerusimassagaluarnerluni. Asuli apersulerpunga akisinnaanngisannik imaluunniit sallullunga akisassannik. Ullup qaamanera sapinngisannguannik atorluarniarlugu ingerlasimavunga. Timinni nunat erserneruakka. Erseriartorneralli arriissimavoq. Pisuinnarpungami aammalu marloriarlunga ivunerit isorartuallaat aputaavallaartullu uiartertariaqarsimavakka sammivimmut allamut sangusariaqarsimallunga. Aamma misigisimavara timiga soorlumi oqimaalliartortoq. Ingerlatissallugu niuma qiimanariunnaariartoraat. Siukka akerliussutsiminnik takutitsiniarnerlutik suliumajunnaarlutik. Tamakkuluunniimmi aamma peqaat. Tuppallersarlugit uninngatilaartariaqarpakka. Ikungannguaq periaruma. Aamma ikungannguaq periaruma. Asulili pigitsik paasivaannga. Naggataatigullu akerliullutik suliumajunnavimmata allatut ajornartumik uninngatsiartariaqarpunga. Aatsaannguarli toraakkanni qernernersatut takutsiartarsimasara tikippara. Sikorsuit avissaarsimanerisa akorngat sikuliaq. Qamutinnik qimminnillu annaasaqarfimma assinga sulili saannerugunarluni. Tikillugu tooriarakku asugoormi suli pisunneq ajornatsiarpoq. Ingerlaannangajallugu putusarpara. Kisianni ilorrisaalaarnartumik qasuerserfeqanngilaq, nannunullu saqqumiinnavissumiippoq. Sinerlugu atuallappara niukka oqarfigalugit naammagittaqqullugit. Qujanartumik neriorsuigaluarput akerliussutsiminnik takutitsinaveersaarumallutik. Ingerlammersorlunga taannaqami tamanna nerukilliartuinnartoq ivunerit oqquiffissartallit tikillugillu iluliatsiaq aamma tikippara portulaartukasik. Immaqa angissusera pingasoriarlugu. Asulu innaaqqissoq taamaallaat ataasiinnakkut qaqiffissartalik. Qaavatalu ilaanni iluavissumik naqilliumanertalik qalorsaasumik. Tassani aarlerinanga qasuersitsiarsinnaavunga. Unnussimavoq. Ila ullukka paatsiveerutilerunarpakka. Qasuernera takusinnarlugu arsarneqalerpat qaammarneruppat aallaqqissaanga. Eqqarsaatikka ingerlalertortaraluaqaat uinigali sanngiillivoq. Sinilersimagaluarlunga aasiit tuparujussuaqaanga. Maani Avassuani anorerpalunnerup ilaannilu sikorpalunnerup saniatigut nipaatsormiunermik tupassutissaanngitsut sungiusimasallu tupassutigisalerpakka. Tassalu tamatumani qaartuluppalunneq. Oqartariaqarpunga. Tulukkap itersarsuataarpaanga. Aajunalu pissutaa. Nannut marluk tikissimavaannga. Ilulissap killinganut pisimapput. Qummullu uku nariartortarniarlutik. Tassanngaannaq qujaniangaalerpunga nissuma piumanngikkaluarneri naalagarinagit oqquiffissarsiorsimagama Iluliannguarlu una tikissimallugu. Qanoq iliornera tamakkerlugu oqaluttuarissanngilara, unaannarli. Inuk ajugaavoq. Soorunami pinngortitanut uumasunut naalagaatitaasumik oqaatigineqartoq. Kisianni ilungersuummernarsissaleraluarpoq marluullutik majuarniamisaartarmata. Toora naaligaralu talinnut uigorilluarpakka. Kingumut qasuummerlungalu kiserliummerlungalu qiasunnguummerpunga. Nannut akulikilliartuinnarnialernerlutik. Saniatigulli tuppallersaatigaara. Maannamut suli pisarineqanngilanga, maannamullu suli nunap tungaanut arriikkaluartumik erseriartukkannut ingerlavunga. Tamanna imminermini isumalluarnartoqarpoq. Sanngiillineralu inuppasiinnartumik isumaqarfigaara. Ilaa aamma una. Nannup nerisakuanik perlernaveeqqusersimavunga. Tulukkap itersarpaanga nannut tikimmannga. Qimmeersaraluarlunga timiga annaassimavara. Tamarmik neriusaarinngillat. Nuissersimavoq, arsarneqalinngilaq. Kingumut tarrup ataaniilerpunga. Uanimi Ilulissap qaani inigisanni aarlerinartoqanngitsumilu uninngaannarsinnaanngilanga. Soorunami. Qilak nuisseraangami amerlasuutigut silarluttaqarajuttaqaaq. Sivisunaarnerusumik sivikinaarnerusumilluunniit. Alianaammiuinnarneq ajornartoq nalunnginniarlugu taamatut atugaqarnermik kissaatiginartaraluaqimmiorpoq silap atussaanerata sivisunaalaarnissaa. Silali ajortunngussagaluarpat nittaalartaqannginnissaa kissaatigigaluaqaara. Apputissappanga nalorninartorsiulersussaavunga. Takorloorpara nunamit suli avasillunga, ungasillunga. Miserratigisinnaanngilaralu qasujartulerama. Atisakka isugutseqaat iluaallillutillu. Pingaartumik kamikka. Pissaqarluni erniinnavik taarsertariaqaraluarput. Kingumut tarruppaanga. Sapinngisannik kaajallakkiartornaveersaartariaqarpunga. Anorsaalaarnerusimasoq qatsorpoq. Allamillu anorlerniarpat nalulluinnartussaavara suminngaanneersuussasoq, uangalu sumut samminiarnissara. Taamaalinerani sikukkut manissukkut kisianni sikuloqaanngitsukkut ingerlavunga. Naallu sumik toqqorfeqanngilluinnaraluartoq unitsiartariaqarpunga. Tumikka ersitsut ungasinngitsukkut nunap ilisareqqajakkama, tassalu kangikajuunartup qaqqai saamerleralugit, tungaanut sammisut ikungatsiaq uteqattaarfigitsiarpakka suli erseqqissarlugit. Sammivik taanna qaqugukkulluunniit aallaqqissaguma sammiviginiarlugu. Tassalu taamaalioqattaalerpunga. Nittaallernera qaangiuteqattaartoq qaangiuttorlu aallaqqittarlunga. Ersersimaarneranilu ikungangaatsiaq pisarlunga. Pisunga, pivunga, aamma tassa tikileriarpara saannersaq ilaatigut amitsunnguugaluamik sikusimanngitsoq. Sikut aalariaallattarnerisa ammatitaat. Siniataakannerlugu aqqutissarsioraluarama ikaarfigisinnaasannik taamak. Tassalu paasivara sikumiillunga qanoq iliallannikkut aallarteriaannaasumi. Taamaattumik ikaarniartariaqarpara. Toora naaligaralu Ajappaartuusiullugit aallatsiaannaq uppatikka nakkaapput. Uisanaveersaarlunga allatut ajornartumik ajappaartuutima siumut kaameriarnerini aamma timima ilaa nakkaa. Uisanaveersaarlunga allatut ajornartumik ajappaartuutima siumut kaameriarnerini aamma timima ilaa naakka tikillugit nakkarpoq. Ungarsorluarsimagaluarlungalu timera imermik nillaallappoq. Ajappaartuutikkali kaameriarnerini manngerneranut ilivakka. Nakkaateqqinnissaralu uloriagiunnaarlugu qaqeriarama qaqiallallunga aappassaaneeriarama qaqivissorpunga. Taamaattumillu timima ilaatigut imannarsuaq masanngilanga. Kamikkali ulikkaarput. Immaqa atasuinnavimmik silamiiginnarnermik sungiussigama taamaalinera ajunaarnertut isiginngilara. Qarlikka nannut singisarsinnarlugit aaqqatikka issiaviliullugit kamikka peerpakka siggorluarniarlugit. Qituttuinnaappummi annoraminertut masaruluttutut. Ilorraallapput. Qujavunga inuuleramali isigaannaallunga aatsaat apummut tummannginnama. Kamikka ativakka sivisulaartumillu issianinni kisissimallugit. Takuammi qerattalaalerput qeriartornerminnit. Iluaqutigaaralu allunaasamineq taanna kaasarfimmiora neriminermullu atorsimasara nimertuutigigakku. Qulaasigullu nakasunnaama qulaatungaanut ungerlugit sisusussaajunnaarlugit. Isumalluarlungalu isumalluanngilanga. Isumalliarpallaaruma uannut salloqittarsinnaavunga pakatsillungalu. Isumalluarpallaanngikkuma akerlianik pisoqariarpat nuannaarnartussaavoq. Akerlianillu pisoqanngikkaluarpat naatsorsuutigereerigara takussavara taamalu pakatsissaq. Uisaasorsuanngorpunga ikikinnersiupallanniarlara. Allatulluunniit ikaarfissarsiorniarlunga. Immaqa sikuminermik umiarluutissannik. Tuaviortariaqarpunga. Soormiuna qimmikka. Aajaa, suleqaangaana. Uisoqarnerinnermik suna tamarmi erseqqissivoq. Atagu sammivissiniarlanga. Sila susoruna. Kingumut eqqarsaatikka qimmit illannerisut ilerput. Suna tamaat qanorittussarluunniit naammagilerpara. Qanorittoqarniaruni qanorittoqarniarli. Taamaalillungalu nipimik tusartungalusooq. Sammivissiorniarit. Neriulluammernersuarmik immerneqartutut makilluariataarpunga. Takoqqaarpara nittaallertarnera qaangiussimasoq. Qiviaqqaarparalu qupineq imaq taavaana ikertusingaartoq. Ungasinnerusumut quppap ungataanut isikka toraartippakka. Qaqortuinnarsuuvoq. Ilulissat angisuut arlaqartut aasakkua ilaat qaninnerit ilaallu ungasinnerit. Nunamik takunngilanga. Nunaqanngilaq. Nunaqartussaagaluarpoq. Ippassaq qangaanerporluunniit nunamik isigisaqarpunga. Isumalluammingaarlunga kaajallariataarpunga. Ila ukorsia. Ingerlaannarlunga orluusaannarlunga seeqqummerpunga Guutimut pinngortitsisumut qujallunga. Timaatunginniippoq nuna. Inigisanniillu takusinnaasara naapertorlugu siku nunamut atasoq tikissimassavara. Uummatikkut misiginera oqaasertassaqartinngilara. Taamaattumik allaaserisinnaanngilara imaaliinnarluguli. Ajugaanermik angingaartumik misigivunga. Nalulersimavara ulluni qassini samani samanersuaq avataaniillunga. Eqqaamalluakkakka ullut tallimaapput. Ulluni taakkunani naapitama atukkamalu pingaarnersaat oqaluttuaraakka. Qasseeriarluni toqup qanittunngortarpaanga. Ajunaarutissatiguinnaanngitsoq. Aammali nukillaarluni immut annaanniarumajunnaarnermik isumaqalernikkut. Eqqortooq naaligaralu eqqaassanngikkaanni timiga eqqarsarsinnaaneralu piniartutullu inuunerma ilikkarsimasakka kisiisa avatangiisinnut maannamut atorsimavakka. Qimmima, qamumma, tuperma, aallaamma ikumasartumalu annaanerisa kingornatigut. Alianarli. Timi eqqarsaatit ajugaanerujussuarmik misigititaat sunaaffa ajugaanera saattoralaarsuuvoq. Qassissunnguanik alloriarama ajugaaneq aserorpoq. Timi mernguummerpoq tamatumani qaangigassaanngitsutut ittumik. Silagali qaammarluarpoq. Aamma qujanaqisumik sila avatangiisiga qaammarsimavoq. Isumaqalerpungalu maani avassuaniinninni aatsaalli taama qaammartigisoq. Misigivunga aatsaalli taama malunnartigisumik toqup qanillattuleraanga. Ilungersulerpunga suna tamaat eqqaaniarlugu. Eqqaaniarlugit taamanngali maannamut atorsimasakka. Atorsimasakka ilaat inuunermik kipititsisinnaasimagaluartut sulili maannamut inuullunga. Massakkullu uisaasimaninni aniguilersimavunga. Nuna annaffissara ungasigunnaarsimavara. Maannamut toqumut tikinneqatsaalisimagama. Maannamut inuunera Guutip atortitaa ajugaatissimallugu. Allanit ikiorneqarsinnaalernissara ima qanillitigitereerlugu tunuaannarsinnaananga oqarlungalu: Sussa qujaannarpunga. Sunaaffalumiuna ingerlallunga. Paasilerpara mianersorluinnarlunga pisorusaarlunga. Soorlumi orlunaveersaarlungaluunniit nakkarnaveersaarlungaluunniit mianersortunga. Sunarpiaq mianersuutigalugu eqqarsaamma paasinianngilaat, pinngitsaalineqarpungali mianersorluinnarnissamut. Aserujasunnguatut ittumik, immaqa soorlu pullartannguamik, qaqorsaammik pullartaliukkamik, aserutsaaliuisutut ingerlavunga, ajunngilarmi taamaaliuinnarlanga. Naluara qanoq sivisutigisumik taamaallunga. Kisianni nunamut qanillisimangaarama paasisinnaanngilaraluunniit qanoq iliorsimallunga. Aatsaat kingorna paasivara. Tassa nunamiit isigineqarsimagama. Sikorsuaq tamanna Sarfamit timmukaanneqarsimavoq. Timmullu Sarfamit pissaanermilluunniit allamit aallartussanngornera takusimavara. Ilisimajunnaaqqaninni qupillunga itertimmanga. Inuit timinni isigisimavaannga ajunaarsorissimagaluarlunga, qinngusersaarunnaarnerli ajoramik naammattoorsimallunga. Kisianni erngerlutik ikioriartorsinnaasimanngilaannga. Aammami takoreeramikku siku najugara malunnartumik timmut ingerlasoq. Taama mianersorluinnarlunga ingerlaasaarlunga aasiit akimmippunga. Tassalu sikuliaq saangaarami qernertuinnaq. Qeqqalu suli imaasoq. Aappikkuli inuit umiatsiamik piareersimasut. Sikumut nallussimagaluarlunga takuara qanilliartorlugit. Tamatuma kingorna eqqaamasaqarluarunnaarpunga. Suna tamarmi iseriattutut ilivoq. Soorlu avataani nittaalliukkaanganga. Nunaqarfigisamiilluni nittaalliussaaneq allaavoq. Suut aanngartikkaluttuinnarsimaneri nalunarneq ajormata. Avataanili aanngartikkaangat oqarneq ajornarsisarpoq. Una uaniippoq. Eqqaamasaqarluarunnaarpunga. Annattussanngorlungalu naggaterpiaagut pisoqarsimavoq takusut tupigusuutigisaannik eqqumigisaannillu. Kisianni uanga naluara. Tamatuma pinerani ilisimasimanngilara. Tupinnartuuniarilimi. Uisaasimanera tamaat eqqarsaatigileraangakku tamarluinnarmi tupinnartulersarpoq. Taamaattumik aamma tupinnartumik naggasersimaniarili. Tusarnaartorsuit nipeqarsimanngitsut, nipeqarsimanngitsut, qangali oqiliallappallak, Qasorulussimasup qasuerpallanneratut anersaarpallapput. Aallakaatereerparput atuagaq nangeqattaartoq Angerlamik Angerlarsinamillu kinguaavinillu oqaluttuat, immikkoortut 12, atuagaq siulleq, atuakkiortoq Otto Sandgreen, atuffassisoq Karla Davidsen.